jotono lamsogo tini January 12 tarik tabukhe phungai 7:30 rok bajewi tongkha belai no khobor hamya chungmangkha chini takhuk Sopon de Borma chini mothani koroksa member boni busa Isaac de Borma bo tini sungsarno yakari thangkha mothani borok belai no chungkha kamlaijak ingkhe chung borok ni nog dige phailajak tabuk charai ni buma bufa rok bo palmali ong tongkha belai no bukha dukho nangui tongkha borok ni charai koroksa tongmani borok no yakari thangkha ba chungbo belai no kha kamlaijak okluipro chung hospital o thangkha bono visit khaikha ingkhe boni pore borok Santir Bazar Hospital ni bono Agartala hapania dike bono refer khailaikha ingkhe mia proteibo hemoglobin thui kom ongoi serious condition klaiwi ICU bono roi rolaha ke mia hor ekta 48 bo sungsano yakari thangkha tini borokno lamsok laiwani bangi chungmo tharok orosok phailajak chini ta khukterok bo sok phailakha sukanto bo sok phaikha izol bo sok phaikha chung tini chini takhuk soponni charai Isaac chungno yakarwi thangmani no belai no chungbo kha kamlaikha ingkhe marok borok no chubawani borok ni no ko chung sok phailajak omokhe chini takhuk Sopon de Bormani nok tabuk borok lamao phai tonglayo sok phailaya kho boni sikang no chung thangai sok laijak borok ni nogo ingkhe tinini chini samung rokno angni rokno mansak phunuknai nirokna gai tonglaidi Christian ni nukhungo koroksa thuikangkhe bahaikhe chung program rok khai bahaikhe phoplai bahaikhe chubalai bebak nirokno tini ang phunugani chesta khainai nirok payasak nai tonglaidi sahorjak angkol khaikha sok phailaila ha Oromang khor lainai oro borok nok katal tanglaimani ke borok ni nok katal tanglaimani gana ono oro cherai no phopnai Plus nang lihat ah. Sukiram de Borma Tuichangma Baptist Fellowship Mothani
borok bo chubawa ni phailai kha borok no belai hambai Kote itin gota loge. aro chini mothani secretary takuk joni jamatia teoro chini youth ni advisor apet nego jamatia boni bu phayung chini Bethel Baptist mothani tabok chini takuk Daniel kurtongo chini bisingo phan ganang kuk Bible bo chungnu go Daniel ke phan ganang hane singhona sasi bo hai phan bayo na ble tak ni chini mothani Daniel bo singhorok no phan pai nai jasi mukhe potechuri drop gate bechandro monu sok phaiwani sikang jodi agartala ni phaikang ke ayang yorok nugmani ke main road aro yang ke yagra diki agartala tebra diki ke sub room tai belonia thangjagani lama omo National Highway Road sini Tuichangma Baptist Fellowship ni chonghor terok sok phai leila ha bokhe Jampui Hill ni Hunpui Para ni botabuk Korai Chandra Para takma site tongo borokbo chungno chubawani bagi sok phai laijak boni mothani borok bai sini Tuichangma mothani chonghor bai boni mothani secretary takuk koisa Tripura tabuk baksa coffin tebosta khailayo mesin bai si borok lai no ranai ketung mesin bai si khaimanu tung mesin bai khaimanu tabokhe
Tar tola ni tar. Bisingro kamu sayang. Bisingro marnai. Bisingro kamu sayang. Bising ke bas sama ni ke? Orang tahu gue nyawa, bising kok kerak kero dak sini. Baite tu yung tongkha. Ang kurkurman ni. Kamu suntik bosak haro. Tabuk te hai nu hai. Chini ta khop khak chang lamok phila ha. Klien ni sama ke sini. Besi ya. 15 menit 15 আরো ঘন্টা সে নিয়ে কে ফান্ডে লেখা শেষ আরো না ফান্ডে এই বিয়ান দরকার কি রই ওই মাস্টার এই রে বিয়ান দরকার বাসা করে এই বাসা করে Nai di. Cerai rok ni buskang o chamung chawa ni lachi o bole. Mukhang ragai si chao no. Daniel no lang viral khai nai. Je kuno jaga nung thangpano buibai sini jag nai nu. Biskut chakra khani sini jag nai ta. जों जेनेबा खानो सम जगैना रोगलायबानो फन खायलायबानो जों साखा लायबानो बायदिके अजरावबो जों किसि सास्रिखौ मैतो खायलायसिबानो जों सास्रआव मानो आसायवानिबो जरा दङो खैवानि जराबो दङो कायवानि जराबो दङो रावानि जराबो दङो आसाखौबो गोबांनो जरा दङो दिनै सास्रआव सुइजाक दङाहाय आसायखे मा खैनाय साल जों ज'थ' मा खैनाय यगिया पुरां थों बुरैसों थों सिख्लांथों सिख्लेंथों जों ज'थ' मा खैनाय यगिया अ थैमोंनियानो केबो फानो यगमैया हायफानो जों पयथ' खायोबो जों याकाय थांफानो साल जों बाय मांलायलाय खैनाय सर्ग रायजोआव सबै जों बाय मांलायलाय खैनाय कमसिसनि पयथ' केना दानिबा सासराव जों नुबो जों खैबो इसोरनि थाङैबो इसोरनि
10 po 1 awi nai bai tonglayo tumarok khailai dehun tong sai maya dekan 또 선수 또로 동나요는 bye bye 하케 선 Isaac 파이카고 사타이고 성wen이 짜티고 성wen이 깨부터 tabuk ma khoro phop lai tongo ke chini pastor ni bising tui bono phop lai wani program chung srap sa khai lai nai tei boni pore tinini oroni program chini Isaac the Pormano farewell khaibani program ke orono pairo sinai ani mobile battery bo paite tuyung tongkha hain bangai ang orono mothak ro sinai kha klayo nirok o videos na naiwe nirok ba kha khamjak khana chungbo belai no kha khamjak ta khubu khugrok ingkhe charai thui thangnai chini Isaac ni buma bu pharok ni bangai nirok kisa surubai jadi hani nirok na koi jao tini ni bagi asuk no ang muthak ro sinai tei ni baro videos katalo chungma lai piwano 하이데이케 파이탁니 수리와니 방의 시네 파스토노 고시와는 보니 수리만이 비신데 티니니 지니 이삭니 파이탁 보니 랑만의 파이탁니 사망 성 무탁만이 딩 탕라시와나